Udah terbirit-birit. Cepetan apa? Lama banget lu. Ayo bang, buruan. Lama banget. Assalamualaikum. Kumpulan aja jadi orang dah. Lu pada ngapa ninggalin gua sih? Kalau lu lama. Pak Haji. Bruh. Yang lain siapa ya? Mana mas kawin gua? Hah? Apa sih bang? Mas kawin. Oh ini. Ayo bang mulu. Cepetan lah, saya udah halu banget ini. Masih ada yang tunggu lagi nggak? Hah? Nggak, udah. Nggak ada, Pak. Ayo Pak, cepetan Pak. Oh yaudah. Lah ini, walinya mana? Wah, bapak saya udah kagak ada Pak. Nah ada mamang saya nih, mamang saya. Buset, kenapa jadi gua sih Saro? Deh udah Mang, buruan Mang, saya udah ngebet ini. Mang, udah Bang, buruan Mang. Mang, buruan Mang. Deh, ayo buruan. Buruan Bang. Nah, wali udah ada, saksi udah pada ada. Tinggal mas kawinnya, ada nggak? Ada Pak, ada Pak. Ada Pak. Walinya namanya siapa? Muhammad Panjul Pak. Muhammad Panjul, oke. Saksinya lagi siapa? Oh, saya Pak. Saya Pak jadi saksi. Namanya? Namanya si Om. Si Om. Iya. Belum Bang, baca sahadatnya. Tenang aja lu mah. Ayo, kita mulai aja pernikahannya. Pak Wali, mau menikahkan atau diwakilkan dengan saya? Aduh, saya gak ngerti. Bapak aja dah. Oke, siap. Udah Pak, buruan Pak. Sudah pada gerah Pak. Ya, sabar. Baik, kita mulai. Jadi ini maharnya ya? Betul Pak. Oke. Ini nggak salah bawa? Apa emang nggak ada lagi? Emang nggak ada lagi Pak. Astagfirullahaladzim. Bang, Mujub, itu cincin begitu doang itu? Lah iya. Lah itu mah punya bapak. Lima kali lagi. Gimana sih? Udah Pak, bagian dah Pak, udah buruan dah Pak. Biarin dah, saya ikhlas dunia akhirat dah. Si penjol malu-maluin gua aja dah. Udah Pak, buruan Pak. Nah, ini mau ngapain? Emang mau ngadu pancol? Oh, salah ya Pak. Lah bukan begini. Maaf Pak. Baik, ayo kita mulai. Tunggu Pak, dulu Pak. Apa sih Om? Oh iya Om, bener Om. Apa Om? Baik, kita mulai ya. Wali, siap. Saksi juga siap ya. Siap Pak. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nikahkan dan kawinkan engkau. Sah! Bang, dulu Bang. Pak Amir belum sudah ngomong. Oh iya Om ya, udah cepet banget Om. Oke, ini kesempatan tinggal 2 kali lagi nih. Yang lain tolong dengerin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nikahkan dan kawinkan engkau Muhammad Penjol anak tiri bin Junaid dengan Maisaro binti Mahmud dengan mas kawin cincin giok dibayar tunai. Sama apa Om? Situ calon lu. Bang, bagaimana sih Bang? Jangan malu-maluin apa Bang? Yeah. Kita kagak jadi kawin ini. Oke, tinggal satu lagi nih ya. Ya Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nikahkan dan kawinkan engkau Muhammad Penjol Al-Naktiri bin Junaid dengan Maisaroh binti Mahmud dengan mas kawin cincin giok dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawin Maisaroh binti Mahmud dengan mas kawin dibayar tunai. Sah! Alhamdulillah. Bang, kalau mau bulan madu ajak saya Bang ya. Tenang aja Om. Kagak enak Om. Kagak. Nanti janji sama saya kalau udah habis nikah, lu mau bagi duit saya. Ayo buruan lah. Lu yang ngomong dah ya. Ya. Ayo bang ah. Tapi kagak enak Om, dia mah kan ngantin baru. Ngomong apa? Ayo buruan lah. Ya kalau ini bocah. Bukan sepi. Ngomong apa Bang? Masih pada tidur Om. Tidur ayo bangunin aja Bang. Kagak enak, dia mah kan ngantin baru Om. Om, udah ayo pulang aja Pak. Assalamualaikum. Om, Bang Penjol. Masih tidur aja Bang, udah siang Bang, bangun. Ini bocah ya. Om, udah ayo pulang apa? Kagak enak, kita diomelin bininya. Dia tenang aja Bang, ntar kalau saya dapat duit ntar saya bagi dah. Assalamualaikum, Bang. Namanya ikut tahan ya Bang, dalam. Assalamualaikum. Ngapain sih? Gua aja lu. Sini Bang, sini Bang, sini Bang. Tuh kan Om, lu gua kata juga apa Om? Bang, situ Bang, dulu Bang. Ah, jadi bangun kan tuh orangnya. Bang udah tadi. Lu habis ngapain emang, Jo? Gua gak tau pengantin baru apa. Lah ngapain sih gua kemari gua? Lah, emang kalau pengantin baru ngapain sih Bang? Tuh kan, bukan juga apa no? Marah no, bininya no. Sini lah. Waduh, Bang, gimana, Bang? Lu sih ringanan. Ah, gangguin gua aja lu. Tuh, Bang, gimana nih, Bang? Bang Waduh, Ya ayo pulang. Taruh, Bang, taruh, Bang. Ayo buru. Taruh, Bang. Ada tamu. Kan Om. Mana nih, Bang? Iya, Pok. Abang mau nyusu kagak? Waduh, tuh, Bang, nyusu, Bang. Lah, kok kita mau ditawarin susu, kok? Lah, lu mau nyusu juga toh? Susunya kagak ada, tinggal dikit. Lah, lu minta sama mak lu sono, ngapa jadi sama bini gua lu? Mau, Bang. Jangan Non, dia mah ikuti aja Non. Deh, ngapa jadi lu? Pinggir, pinggir. Biar gua aja yang duduk. Bang, duit lu. Lu lagi ngapain sih Om pakai kemari? Lah, emang lupa ya? Katanya kalau abang harus nikah, saya udah amplopin. Iya Om, gua baru buat nikah. Tenang aja lu mah, kalau tiba amplop doang mah. Bang, nih susunya nih. Tuh Om, gua mau pagi-pagi udah disuruh susu. Lah, kok saya nggak diseduhin kok? Lu mau? Lah, masa ilokan saya kagak doyan sama susu? Deh, air putih aja ya. Gas gua habis belum beli. Air putih aja ya, gua seduhin. Ah, air putih doang. Gimana sih ngatain baru? Kan banyak duitnya. Udah kagak ada lagi. Besok udah lu main lagi ya. Ntar lu gua seduh. Hah? Kita diseduh, Bang? Iya, lu doang yang diseduh, gua mah kagak. Bang, ini gimana nih, Bang, urusan? Mana belumnya? Saya mau jajan ini, nggak punya duit. Buset dah. Tungguin sini. Bang, jangan lama-lama, Bang. Kan nerusin lagi. Bang, jangan begitu apa? Kagak enak sama bininya. Ya ilah, Bang, saya kan kenal Posaro, Bang. Dia kan yang sering jajanin saya. Pokoknya Abang tenang aja dah. Bukan begitu, Om. Dia kan kagak kayak dulu. Sekarang mah dia udah punya bini. Iya, Bang, tenang aja, Bang. Nah, kalau misalnya dapet amplop, kita pulang. Nih, ah. Nih, apa nih? Lu buat berdua sama si Bagol. Apaan sih, Jol? Udah, terima aja. Ini, Bang. Saya kan juga ikhlas, Bang, kerja. Iya, gua juga terima kasih nih udah dibantuin. Ya, Bang, lagi, Bang. Dapet amplop, Bang. Ayo, Bang. Lah, lu pada mau merek kemana? Giliran gua bawain air aja lu pada kabur. Udah, Bang. Makasih ya. Sama kalau dapet amplop, beres saya, Bang. Bang. Om, bukalah itu bagi dua udah. Wah, enak aja. Abang mah cuma nganterin doang. Lu ngapa jadi curang amat sih? Lu kan udah gua anterin. Oh, biar kata ada makasihnya gitu. Jadi gini, Bang. Abang kan cuma nganterin doang. Jadinya abang nggak saya bagi nih. Palingan saya bagi cuma 1%. Mau nggak? Bah, ya kali 1%. Lah gua mah kan udah nganterin. Mending muka dulu dah, biar ketahuan bagi berapa. Janji ya, Bang, kalau nggak bagi dua, pokoknya saya gedean ya. Yaudah, buka aja dulu. Gue pengen tahu dia ngasih berapa. Bismillahirrahmanirrahim. Lama amat sih. Di abang mau ganggu aja. Kan saya baca belum sudah. Udah nih saya buka. Lah, Bang, kita saya geget, Bang, Bang. Diem. Gemeteran, Bang. Ya udah buka buru. Wah, bujuk boneng, Bang Penjol, lagu apa sih saya dikerjain? Nih, Penjol daya, amplop kosong dikasih saya. Penjol, Bang Penjol. Kena kan lu dikerjain, gua kata juga apa? Alah. Wah, udah, ini saya simpen aja nih mah. Ya udah lo aja, sekarang gua nggak ikut ah. Wah, dia makin nawain. Awas ya, ntar kalau dapet, harus bantu dah. Si Om ada aja dah. Kasih tahu aja. Si Om no dikerjain si Penjol gara-gara amplop. Emang amplop apaan sih, Gong? Jadi begini, Jul. Lah gue pagi-pagi tadi nih dibangunin sama si Om. Katanya dia mau minta duit ke si Penjol. Emang duit apaan sih, Gong? Kok gue gak diajak? Kan kemarin si Penjol nih kan dianterin sama si Om. Nah dia janji katanya si Om mau dibagi duit. Lah terus lu ngapa tawa? Lah kan dia kasih amplop sama si Penjol. Lah isinya kagak. Lah kan bebel bener.